Külemi longjemer ken atenba ajanga asenoki Tsüngrem tenüngsangdi aser pa külemtsü maneni ayongzüker, ni olen ka agi sarasademer. Temeshi, temeshi Kibur Tsüngrem, na ozü tinyanglur aser ozü kümtetdakba. Onoki na tushir aser oba nai onok asoshi tekümtet renemtsü nung aser yamaji Kibuba nai onok nem tepela agütsür, anogo shia moatsür item ajak asoshi tenüngsang agüja. Na külema onoki ken atendang onok ajak moajang. Yisu tenüng nung mepir, ne mulungsang. Amen. Külemi ken ka nungi ken kar dena lidi, number 323, 323, 323. Kümtetdakba na külema ne temeim sangtonger, na takoksang na temeshi ne tenüng sentsüwangshi, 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 sentsüwangshi O Kibur. Sentsüwangshi, sentsüwangshi, sentsüwangshi O Kibur. Tulusang Kibur tesayur ne taochi tatem maka, temeshibur kina jagi ne nüngsang ken atener. Sentsüwangshi, sentsüwangshi, sentsüwangshi O Kibur. Sentsüwangshi, sentsüwangshi, sentsüwangshi O Kibur. Koda sentsüwangshi toktsür kangki masü nai aben, na aser talang agütsü menenpur den nai kümzük. Sentsüwangshi, sentsüwangshi, sentsüwangshi O Kibur. Sentsüwangshi, sentsüwangshi, sentsüwangshi O Kibur. O arung ozü kümtetba ne chuba yimli arung, teti tatem maka idang ne yimsüsüba lia. Sentsüwangshi, sentsüwangshi, sentsüwangshi O Kibur. Sentsüwangshi, sentsüwangshi, sentsüwangshi O Kibur. 326, 326. Kibuba tesüngmangtsü taoji, asen menen dang taoba. agi tesamatsü amok merener, mejembitet taochi tului, jenokdak tajung kangki tuyur, taochi, taochi, menen atoker meshitettsü, taochi, taochi, asen menen dang taoba taochi, temenen tarak meimtsü makok, kechi agi ya shidoktettsü, rangrangang azütsü yimama, rejepdang temesüngba kümtet, taochi, taochi, menen atoker meshitettsü, taochi, taochi, asen menen dang taoba taochi. 375. 375. Khristai temenen shidoktsür koda tesüngmangtsüka, asen talangbai agütsür koda tesüngmangtsüka, koda tesüngmangtsüka, Ao Yisu kü Yisu, koda tesüngmangtsüka, Yisu kü Yisu. Menen shidoktetba azü koda tesüngmangtsüka, Tsüngrem den ni putetdaktsü koda tesüngmangtsüka, koda tesüngmangtsüka, Ao Yisu kü Yisu, koda tesüngmangtsüka, Yisu kü Yisu. Kü mulung menen shidoktsür koda tesüngmangtsüka, idakji pa yimsü aser koda tesüngmangtsüka, koda tesüngmangtsüka, Ao Yisu kü Yisu, koda tesüngmangtsüka, Yisu kü Yisu. Lenmang nung pai kü den jajar koda tesüngmangtsüka, adak teti amangdaktsür koda tesüngmangtsüka, koda tesüngmangtsüka, Ao Yisu kü Yisu, koda tesüngmangtsüka, Yisu kü Yisu. 391. 391. Ya tejangja. Yisu kü meyong ya tejangja, Tsüngrem metettsü ya koda tajung, pai alang Kibuba sen manger, pa nelai süa ni merüktet. Ibai kü otsü, ibai kü ken, maneni Kibuba asangtsü. Ibai kü otsü, ibai kü ken, maneni Kibuba asangtsü. Bendanga tenzük rabela lir, pela tulu kü nüklai arur, tenyari ola metangoktsür, yimli bilem o meyemotsü. Ibai kü otsü, ibai kü ken, maneni Kibuba asangtsü. Ibai kü otsü, ibai kü ken, maneni Kibuba asangtsü. Petang tenzükra ani süngzük, kü küm tetaba tentepela lir, yongya süta kotak lenachir, pa tajung meim agi sünga. Ibai kü otsü, ibai kü ken, maneni Kibuba asangtsü. Ibai kü otsü, ibai kü ken, maneni Kibuba asangtsü. Iba tashi zangtenti, Tsüngremi ken tenertem ajak moajang. Praise and worship anir dang kanga pelar, aser ajak dang Tsüngrem temeim salem metetdaktsür. Arogo nüngdaker, mezüngbuba nung zünga metetdaktsüdi. Yashi, tenzükertem orientation kanga junga ajak metemara tembangogo. Maneni arogo nung tenzüker asoshi, arogo nung member tajungtemi apok nung sarasademjang. 9 to 10 February 2023 choir music training pei sasep nung, fellowship nung kanga junga agiogo, ano tanüngbatemji 16, 17 February iba anogoji agitsü anungji sarasadem nung bilemtetang ta aji metetdaktsür. Reverend Wadi Kichu, Mangkolemba Baptist Arogo nung tenzükertem orientation sentong nung oa tendaki, asenoki sarasadem nung bilemteti. Chungshimanen youth director, ABAM Mungdang tenüng nung, Chiang Mai, Thailand nung oa agi sentong ka nung, training ka nung tendaki, asenoki ano sarasadem nung maneni bilemteti. Arogo Indi Mungdangi taoba küm lemtetbaji, arogo tsürtemi koba Lord's Box sarua liasü, taküm nungibo ibaji mesarua li ta jembiogo. Anungji Lord's Box nung inoktsütsü melenaji, tiranü tela kidang arudang, Merangtepa asenok ajaki inoktsüdi ta ajano metetdaktsür. Music training asoshi sa yamai lir, class 3 nungi 8 tashi. Musical Talent Promotion atema ta ashir. Anungji shirnok instrument balala nung training aginer, taba nungi theory agina lir bangla 18 February tashi nungji music director ket nungi form ka angutsü. Anungji aji mishia fill up sür agüjang ta aji music ministry ajanga metetdaktsür. Ministry balala nung alirtem, tang senep tesenshi minute 10 nungi 15 tashi ka talangba kia taküm küm tenzüka aotsü asoshi ministry ajak asen tangkan fellowship nung aliba pur oda sarasadem ka agir senshitsü. Anungji ajak ta lidaktsüner. Youth ministry sang, oda ministry dak ta asübaji, Christian Education Ministry, choirtem, evangelist committee, aser oda ministry arogo kübok, tui ka li, mezüngma idang lir. Ajak kena ta lidaktsüner. Senep tesenshi aji yimli bilema. Atatsüburtemi minute 10 jikaji taremzük nung ata alitsü kimaji metetdaktsür talangka sa mosoitsü. Tang iba mapang nung asenoki tila terekar atema sarasadema inyakyimkar lir. Sunday school parnok absent mesüra arurtem nisung kar lir, parnok nem, parnok ministry ajanga sempet ya agütsüdaktsüner ta asüba agi. In charge ba to kong lir, kena arura kanga pelatsü. Tenüng item ya alitsü, mezüngbuba nung Miss Katila Aier. Tanabuba nung Miss Tiakala. Tasembuba nung Mrs. Chubainla Kicho. Dr. Risenmenla Longchar. Mr. Imotemjen Longchar. Koika tesayuba wadang dang, kena absent mesüdang meranga arogo, kanga pelaba metetdaktsür Tsüngremi moajang. Ano asenoki sarasadem mapang ka agidi, election anogo ana sa arur, aser iba mapang nung, asenok tamangertem ajaki kanga meranga dang, Tsüngrem metetba, chuba, lenir tajung, Tsüngrem akümtsübuba adoktsü asoshi, iba shimba nung asenok ajaki sarasadema dang, kümdanga dang, Christiantem ajaki shilem agitsü. Alima ajak atema, Naga lima ajak atema asenoki sarasademdi. Anungji, iba ja kanga dang tongtibang, ta aser ano asenoki taoba February 6 paper nung GDSSM itemji aji RSS teloki nungitba telok ka lir. BJP nungitba telok ka lir. Parnoki Christiantem Scheduled Tribe nungi aginang ta tanüba ya ayimtener. Guwahati, Dispur nungi. Aji, anungji tongtibangsa Shillong, Meghalaya, Nagaland dang election agitsüba lir. Aser item ajak dak sendaksüdi. Aser Christiantem Meghalaya nung Christian aika dang lir, Nagaland nung Christian aika dang lir, aser parnoki tanü Longkuak aita, item Christiantem ya Scheduled Tribe nungi Scheduled nungjagi aginang ta ayimtenba anogo. Anungji aji taoba paper trok nung tua kaja lir, 6 adok nung. Anungji shirnoki sentong tamajung agi asenok Christiantem Scheduled Tribe nungi aginang ta ayimtener. Tsüngremi dang aji inyaktsü ashi, nisungi masü. Nisungi tapu aika dagi asenokji aginang, Christiantemji agina dokang, Scheduled Tribe nung aginang ta tanü ayimtener. Longkuak aiter aji. Nisung lakh kati Longkuak aitsü ta paper nung tua agütsü. Anungji Tsüngremi item sadam mapa jakja samajang ta sarasademdija. Paper nung angurtem ibo sarasadema alitsü südi. Saka Tsüngrem takümjibo ne meyong, nedak amangba purtem, nai kümzüka dokjang ta asenoki sarasademtsü. Asenok rights samatsütsüba koba lirtem ajakji mojing mapatem lir. Anungji item anemertem shirnoki asenok anema nokdaker na. RSS teloki anir aser GTSSM teloki anir, parnoki item ajakji tetenzükbaji centre government koba BJP lir, parnok support nung parnok jagi asenokji move südaktsütsübaji adonger. Anungji paper nung agüja li nungji shingaia manguba mali asüba agi ni ibaji ashiba dang. Na? Paper nung sang nung ali nungji osang kaka nung züluba adonger ali 6 adok nung. Anungji külemi dang asenoki election tajungtiba nung agitsü atema, asenok Christiantem kümzüka alitsü atema, paper azünger ajaki ngua ali nungji, anüdok anulu nisung ajaki ibaji ngua lir ta asüba jagi zülua alibaji ashiba dang. Külemi sarasademdi. Kotak nung aliba tiyanglur Tsüngrem, election anogo ka onok anasai anasai arudang, Nagalima aser North East azüoka alitsü asoshi onoki ne dang sarasademer. Kibuba, onoki pei vote senso tajung ka ama indang indang agütsütsü. Onok vote senyong mayoktsü Tsüngrem nai yariang. Aser Kibuba Tsüngrem, RSS aser GTSSM-i onok Christiantem koba Scheduled Tribe nungi aginang ta takangba tanü anogo agütsür. Tsüngrem, nai item nungi onok wazüka dokjang. Kibuba Tsüngrem, nai onok nem agütsüba semang, iba Scheduled Tribe nungi onok makini ne kuli asütsü, ne nüng atema onok nokdaktsü, Tsüngrem nai yariangma, onok nem taoji tashi ka nai agüjangma. Kibuba, na onok den lir, onoki kecha tsübutsü mali, Tsüngrem ozü tashi, na ozü jenokdak, na ozü tekümtet, nai onok wazüka dokjang. Ne lima nung onoki na sangdi, onoki na tushidi, aser Kibuba Tsüngrem, item ajak nung onok nem tekümnokbaji nai agüjang. Yisu tenüng nung alima rangben ya ne kübok ma nung aka nungji, nai onok kümzükang ta sarasademer. Onok jenokdak kecha melika, chubai aser alimai onok semba meraranger, nedak amangba yong osang kaka nung adokjia oba. Christiantem asoshi anema nokdakba anogo ibai. Tsüngrem, nai onok kümzüktsü ashi, onok jenokdak tanga lenmang kecha mali anungji, nedak amangba purtem nai kümzüka dokjang. Tebu Tsüngrem, tejir taoji, Tanela Temeshi tenüng nung sarasademer, nai mulungba manasang. Amen. Maneni, asenoki manemer atema sarasademtsüdi. Ni laishiba ka azünger, tanüba ya manemer atema sarasademba anogo lir. Ni Mati 9:22 ja azünger. Yisui tesülen meyipa reprang aser la ngua ashi, tenü tasüidang, ne tamang agi na aneptsüogo, aser tetsürji iba mapang nungjagi anepa tok. Shiba ya manger, Yisui pa aneptsür. Nenok temulungjang nung sarasadema tadang, ni asenok ajak tenüng nung sarasademdi. Hallelujah. Praise the Lord. Kibuba, nai na chir kotak nungi yok, kümtetdakba Yisu Khrista, shibai ne dak amanger, nai parnok nem tekümtet rangben agütsür. Iba anogo tulu nung, pei kidang, aser iba temeshi tela kidang, hospital balala nung, iba tekülem parnoka sarasadema dang tentaki, tekülem nung adenertem ajak Kibuba, nai parnok moajang. Kibuba Tsüngrem, media ajanga parnoki iba tekülem reprangdaki, tadenertem ajak Kibuba, na temoatsüba süang. Tsüngrem, kodaker Tanela Temeshi ainyoker, ali temang nung makomi na arua alidang, ibaji parnok tamang ainba mapang ka dang südajang. Tsüngrem ain tali metetba mapang ka dang südajang. Taküm Tsüngrem chir Yisu yonok atema inyakba tali metetba anogo ka dang südajang. O Kibuba, yarta aliba tashidak, alima mozü küm jenti agir saka manepteter. Ni asoshi Yisuji dang lenmanga ta shirnok lir. Yisui dang nibo aneptsüteta ta shirnok nünga mejanga lir. Temeim Oba, yashi tanü Yisu na teti kasa danga, taoba putu nung Yisu nai temeshi laishiba nung aneptsüba onoki tanü iba taküm o azünger. O Kibuba, ne tamang agi na anepogo ta nai tetsürla dang ashiba oji koda jangar lemsüka lir. Nai anüngbaji angu, tamang agi na anasa aruba angu, anepnübaji angu, tanü anepnü tsüra süda yarta aliba pur Yisu nai angur. Yisu tenüng nung ne clearly mepitsür ni. Yisu Khrista takokba tenüng nung tashidaki wadokang ta ozüng agütsür. Shinga maneni, Tebu Techir Tanela Temeshi tenüng nung tashidak na wadokang ta ozüng agütsür. Yisu tenüng nung talenba dak salatsü ozüng agütsür. Yisu takokba tenüng nung noktaker, tamang agi aneper, tamang agi tesünepji angur. Yisu tenüng nung anepang, Yisu tenüng nung tesünep liang. Yisu Khrista takokba tenüng nung tati asoshi anema dokang. O Kibuba, na koda tulu lir. Ne tenüng teteshiang tejishi nung alima aneper, shirangba aneper, temenen tanelai wadoker. Yisu tenüng nung temenen tanela nung ozüng agütsür. Na wadokang. Nisungtem dak nungi na aishiang. Amangba purtem dak nungi na aishiang. Iba anogo tulu nung Kibuba, shirisa tamang agi ne tsüngdang sarasadema ingi mena lir. Pei kidang lir, hospital nung lir. Kibuba, ne taochi jagi anepjangma ta ne dang mepishitsür. O Kibuba, ne taochibo angati alemer. Meimchiri langa tajung inyakba yong masü. Saka aji ne angati sempet lir. Iba sempet angati. Oba iba taochiji, nai ne chir Yisu Khrista alima kümzüktsü asoshi agütsü. Ne taochi, ne yimli bilem, taküm shia tentenang. Arishi maka nem arishi agüjang. Shiranga lir nung nai teti asoshi taneptsü agüjangma. Yisu tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasadem item ajunga, nai mulungba madang sang. Amen. Tsüngremi moajang. Kibong tasen akümer, talaka. Senep Sempo, Mr. and Mrs. Senep Sempo, 33 agütsübaji metetdaktsür. Tetelar Tsüngremi moajang. Iba temeshi amung nü, amangba purtem koika iba tekülem kidong aru tena lir. Aser pei kidang nungi koikati YouTube ajanga, media balala ajanga reprangdaki, nenok ajak arogoi pela agizükba maneni metetdaktsür. Tekülemer ajak den Tsüngrem tatemba tenangma. Asenoki iba mapang nung Kibubai sayuba sarasadem mezüngbuba agitsü. Iba sülenji ken number 364 atentsü. Aser iba sülenji ano yangi Yimsü Jamir deacon, ex-deacon, pai sarasademtsü asoshi asüngdangader. Asenoki ken kaket nung mezüng tapak nung alibaji, Kibubai sayuba sarasadem agidi, külemi dang agidi. Kotak nung aliba Obala, ne tenüng temeshisang, ne yimli arung. Kotak nung koda lir alima nung aji oda ne mulungsang. Anogo shia chiyongtsü tanü onok nem koa. Aser ozü kechi koda pei dang tai toka lir aji oda ozü tai tokangma. Aser tatidangi onok tanima. Joko tamajungba nungi onok süta liangma. Kechiaser yimli, ain aser sentsüwangshi teti ne meyongsang. Amen. Asenoki ken kaket nungi ken number 364. Kümtetdakba nai aniang. Choir master yanitsü. Külemi nokdakdi. Kümtetdakba nai aniang, onok ina nüngdaker, remla noda junga lidak, nai onokji yimdakjang, na temoatsüba Yisu, tang onok ne meyong lir. Na temoatsüba Yisu, tang onok ne meyong lir. Onok ne meyong kümdakjang, na onok akümdongsang. Menen nungi na kümdanga, onok mepiba angang. Na temoatsüba Yisu, onok mepiba angang. Na temoatsüba Yisu, onok mepiba angang. Onok menen porsi aka, nai agizüktsü nangzük. Neji kümdaktsütsü taoji, merüktettsüba tashi. Na temoatsüba Yisu, ne dangi sa meyipdi. Na temoatsüba Yisu, ne dangi sa meyipdi. Telok mena dang sarasademtsü. Ano ajak tenüng nung sarasademdi. Onok dang teti aochi aliba temeim Oba, tanüba yangi ne temeshi tenlaki lapoka onoki ne tenüng asangtsüsa, nai onok nem anema aliba taochi arishi anogo moatsü nung ne tenüng asanger. Hopta tepiyong onok aliba dang balala, onok posang asoshi inyaka alidang Kibuba, nai onok lenani arogo, Kibubai onok moatsüogo ne tenüng asanger. Aji oda onoki ano na mepelatsüsa, tamajungba o nung süshia, mapa nung süshia inyaka lirabang, nai onok nem taochi tato agüjang. Tanü onok yangi pelateba na külemaka, külem purtem aika pei kidang nungi iba tekülem munungra süda lir. Ano aika hospital nung taneptsü timlabur aika lir. Item asoshi Kibuba onoki na nungi taochi mishia sarasademtsür, Kibuba na timla agütsüsang, taküm agütsüsang, taneptsür ana, taochir ana. Anungji Kibuba nai parnok ajak dang ne taochi yokama. Ano tanü onoki ne dang balaka hopta ana lir külen onoki election ajurutsü. Iba mapang ozü Naga nungertem Kibuba sen meimba, mesüra bang ochi mashiba, tashiyim amshiba, item nungi pilatsü asoshi onok nisung shia nem tangatetba agüjang, iba election ya Tsüngrem mulung chidaktsüba ka asütsüba ta alaka, onoki na meja shidaktsütsüsa, Kibubai onok nem nisung shia nem tangatetba agüjang ni ta ne dang sarasademer. Tanü tongtibangsa yangi onok ishika ano iba tekülem nung arua, na nungi temoatsü angutsü timla nung shirnoksa mena lir, Kibubai moajang, aser tang nungi tenzüker iba tekülem nung shilem agirshia, nai ne taochi agi amshiang, onok shinga temoatsü mangui maotsüsa, na nungi iba taochi aginer, tongtibangsa, ozü sanüker Reverend Kika Jamir, shiba ne o onok nem anganü agütsütsü asoshi renema lir, Kibubai pa ajungketang, aser onok mechi nung danga nai pa amshiang ni, ne Tanela Temeshi agi Kibubai pa amshiang, iba tenlaki kilung kitemaket, temenen sentong tamajung, mopung tamajung, langka danga lirba, ne taochi agi meshitettsür. Tang nungi tenzüker iba tekülem ajunga, ne ken nung dang bendanga agüja, na nungi taochi meshia sarasademer, saka Oba nai mulungba madangsang. Amen. Tang iba mapang nung Tsüngremi asenok nem moatsüba nungi, ter shilem, temoatsü tela, takok tela, tepela tela balala agi Tsüngrem tenüngsang agütsü mapang jagitsü. Bendanga agüja asenoki ken ka tendi, Amena Bener, ken number 255, 255. Anepdang anjungdang aser ni kongtsütsü, onoki Yisu temeim obrokti. Alu arutsü nung tsükben tentsü aidang, tsükbong bener pelateba arudi. Amena bener, amena bener, pelateba arudi, Khrista nem bener. Amena bener, amena bener, pelateba arudi, Khrista nem bener. Sangwa amang aser tatsük temokong nung, tetsübutsü makai temeim rokti. Alurua mapang tatemji arudang, tsükbong bener pelateba arudi. Amena bener, amena bener, pelateba Asenok ajak noktaka tadang, ni tenüngsang aja sarasademtsü noktaka tadi. Temoatsüba Tsüngrem, Khrista nung amang paburtemi, tamang agi, tasüita noktaka, ne tsüngdangi, ter shilem temoatsü tela, takok tela, tepela tela, kimer tela, kerisena ajak nungi tela mulok sünga toktenja lir. Kibuba tetelartem ajak nai ne yimli nung ajungkodang moajang. Jenti rena parnok inyaksangshi nung moajang. Alima yimya balala nung moajang. Anema aliba taküm nai parnok nung moajang. Arishi anogo nai moajang. Ano shirnoki ne dang telatsü mebilemteti ali, telatsü mashi lir Kibuba. Nai parnok nema tangatetba agüjang. O Tsüngrem, tanü iba anogo, iba tela mulok nung tamang agi, pei tanela tekülemba iba tela mulok nung nokja lir. Tanela rang pembokja lir. Oba, item taküm telatem ajak nai agizüka moajang. Ana aser talang ajak nung, Kibuba sentsüwangshi asoshi, item tela, tamang tela yagi ne mapa yaka aotsü. Kechi nai sadema dang lapokjang. Tebu Tsüngrem techir taochi tenüng nung sarasademer nai item ajunga nai mulung mapa dang sang. Amen. Tang iba mapang nung, Chala Walitula Imchen ajanga, ken ka ajanga Tsüngrem tenüngsangba mapang alitsü, mapangji lapoktsür. Hello, hello. For anyone who's prayed 1,000 prayers and still can't find the answer anywhere, fighting off the light that no one cares. For anyone who's out there losing hope, feeling you're forsaken and alone, clinging to the last strands of your rope. May God give you eyes to see He's still greater, courage to rise and believe He's able. May God be your peace in the fire you're walking through. This is my prayer now. This is my prayer for you. For all of those with tired and weary souls that still have faith to ask for miracles, choosing to believe He's in control. May God give you eyes to see He's still greater, courage to rise and believe He's able. May God be your peace in the fire you're walking through. This is my prayer now. This is my prayer. May you. Kü ajanga Tsüngrem kuli ser aser tangashirtem ajak Tsüngremi moajangma. Asenok ajak ken nokdaka ta dang, ni Tsüngrem o ka azüngtsü ken nokdaka ta di. Mati 5:13 azünger, nenok alima metsü, saka metsüdak tanang sama tokra, kechi agi nangdaktsütsü. Joko aji kechi asütsü masü, saka pa toker nisung tetsüng agi aji ajemshitsüba dang. Tsüngrem o azüngba ajanga asenok ajak moajang. Amentsü. Sarasademdi, kotak nung aliba tiyanglur Tsüngrem. Ne oji taküm. Aser tanü iba anogo, iba taküm laishiba ajanga onok dang kechi shiner. Tanela lesson ratet, tasen, nisung shia nem, nai agüjang. Yisu tenüng nung tiyanglur Tsüngrem sarasadem item ajunga nai mulungba manasang. Amen. Tanü azüngba laishiba nung ajemdaker, ni asenok den Tsüngrem o tatsüka jembi nübaji, tanela anema alitsü, temanga anema alitsü. Küm ishika tejakdang, metsü koda amshitsü ajitsü, sentong ka nung Nagaland government-i iba seminar agi iba nungji ni tena liasü. Nenok dang meshijungi liar to, tanü dang aji ashitsü ni. Doctor tema ingi dang aika dang mena dang lir. Parnoki ashiba dang ni ashitsü. Kechiaser nenok pastor tembo public nung noktakerji, nenoki shiang ta shi. Anungji aji kanga dang tongtibang. Saka aji tanela lesson den kanga dang peta lir. Laishiba nung ibaji aketa lir. Anungji, item nungi ni kar kuli asütsü merangtsü. Metsü ya, chiyongtsü rongnunga tanga yimya temdang nungi kuyong dang pa ya balaka lir. Pa telung ali ta shibo. Aji mechiteter. Nisungi tebang ya meyokteter. Metsü toka toker. Kanga lendong tulua masü. Tanur asüdang, onok nisung ana kima nokdaka li nung, metemer kati, metsü ya teka bu nung bener arur. Obai tanü market nungi chini ali bener arur, nena ta chiang ta sür teka bu sünga boksa dia. Bener arur pak ta nem. Tahu. Joko metsü to tebang sünga nem o hang to. Ken arur la jona saktsü dia sür. Ta asüba, anogoji ni tanep onok yar nem dang bilemtet aru ya. Keyong dang aji, tebang ajunga ji metsüba ko yuji to. Chini aser pa okji to, koda asütsü aji. Tang tashi mamar, metemeri külaktsübaji. Saka metsü chi kodang, chiyongtsü combination koba nung pa nokti nokang. Pa kodang yimsa odir. Pa taste ji tesümangtsü tajunga to. Metsü agi malangbajibo, ajaki chiteter. Ya metsü tera inok nung tajungba sütsüba sa to. Ya malanga to, taste malia to. Nisung ajaki aji nemnemer. Metsü taste ya. Chiyongtsü balala nung asenoki chiteter. Saka aji kechi asü, pa yimsa odang to. Pa metsü lung ali ta shibo. Taste memeteter ngoda. Metsü toka dang adoker. Saka pa yimsa odang. Anungji asenok, metsü amaji, kodang ajimalua, yimsa, tila küma, tulung to masü, saka kodang yimsa aor. Iba mapang nungji, alima atema, arogo atema, temoatsü taküm akümer. Taste aliba taküm ka na aser niji Tsüngremi kümdaktsür. metsü ama yimsaotsü tenüngdaktsü ta angateti. Na degree alitsü, rongsen alitsü, temetetba aika alitsü, na, tashi temetet jenti alitsü. Saka item ajakji kodang metsü ama yimsaodir, Kibuba madang ajemalua, alima jungdaktsütsü asoshi nai kodang bilemer, metsü ama yimsadang, Tsüngremi na amshitsü tenzüktsü. Saka tulung dang ali tashibo, tangar metsüdaktsü. Yimsatsü tenüngdaktsü. Ozü dokan liasü. Dokan nungji side külenji metsü ya lot lot ananga yo. Aser aji mapang ka nungbo ajakji yokmatsü aji. Ta asüdangji wall ji ateta, longa sünga ateta metsüji aiter. Kodang lung süng ajakji ateta metsü jagi aiter, amunger, yimsaor, nashi. Ajakji senteper, lungji menakerba menaker, memenakdaktsüner, lungji menakerba süngdo. Pai menakbaji nashi temeli do kanga tesüper lir. Anepdang aonunga nashiji arudok matemer, süngji menakrepdi aser lungji menakreba dang ayir. Kümsa küm metsü anangba janga süngdoji. Süng agi azük yonga, zaktok yonga asüngdaba nashi to sendeba lung to menakter. Pa iba menakba jagi tashi angur süngdoji. Pa temang nung tiar ka angur süngdoji. Anungji, shiruang süngla, metsü taste ji kodang parnoki meteta akümer, lungja menakreba oa menakar ya. Shiruru tesashi. Anasa asenok moteter. Parnoki asenok anasa arutsübaja saksaker dang. Tezü agi tongti aser süngdo nashi aika nungo ko aiterji. Sa metsübui dang parnoki aiterji ko. Metsü menakerji asenoki or zükoktsür wangta aser maor. Metsü dak aliba tanang taküm ka lir. Aser iba jagi shiruru tesashi asüng, yamaji ana lema küma parnoki menaker. Asen anasa arur. Yisui nütsüngtemji metsü ama ta shia. Metsü tanang ama nenok liang ta shi. Metsü yagi asenok tenük ya jangjang odaktsür, ten metsü tajung ajiba yagi. Tenarongi junga angashir asenok ya, metsü tajung ajiba yagi. O junga jembiba jaji, metsü tajung ajiba agi lir. Tokoloki function asübaji shitakba jaji, metsü tajung ajiba janga lir. Metsüji koda, asenok ta tongtibang. Tetsüngi tashi ita nokdakba, tebeni tashi ita araktsüba, tezüra function ayakji, metsü tashiba ya kanga dang tuluba. Metsü jagi taküm agütsür. Aser Yisui nütsüngtemji, disciples temji, amangba purtemji, metsü tanang ama, metsü denji ateshi. Nenok metsü ama liang mano ta Yisui shia ya. Metsü ama. Yimsaotsüla ta shi nenokji. Yimsang ta shi. Ni adi ta dang ali ta shibo, samaru mulungjang tener, keprang kepru mulungjang tener ali ta shibo, konem koshi temulungjang temerang ali ta shibo, Tsüngremi asen iba alima yokba tetezü kecha magütsü. Saka asenok Tsüngrem akümtsüba kodang yimsaodir, nedak keta aliba Tsüngremi agütsüba tanela jagi alima nung mapa tulu inyaktsü. Nanga akümtsü. Tsüngremi iba ya aginer. Nütsüngtem testimony, asenok amangba purtem taküm kolibaji metsü tanang ama asenokji lidaktsüner ta. Metsü germs ajunga tepseter asenoki metet. Tera shilung malem ka asünung, metsü. Ketsü taküm alidang, la tetsüng nungji timtem ka sa to merangbo nung ya. Lai teti aji onok dang sa shi. Mitatil tera den metsü ya tera nokri yokang ta shi. Metsü. Ni ojalabo ajaki aneper ta sü. Pa kodang ibaji mapang shia arudir, metsü mitatil tera ya mixer ba yoktsü. Aneba toktsü aji. Metsü jagi koda taneptsü agütsür. Taküm lidaktsür, merüktetdaktsür, metsü dakji merüktetdaktsüba lir. Ya tsü sematsü Tsüngremi asenok nem magütsüba ya. Anungji, asenok metsü tanang amaji lidaktsür Yisui. Metsüji kodang yimsü aor pai merüktetdaktsür. Pa tena aliba germs, pa kong tena ali mesentemji pai samadaktsür nung oda. Anungji Khrista ajuruba pur, tanela ain agi sünger as a living testimony kodang akar, iba jajanga tamajung ajakji samadaktsür ya. Asen taküm kuli kisüngji tenshi nung, tangar melenshir, tangar taneptsü angur, tangar yanglushir, tangar nedak ajidaker, tashi ishir, tashi maiba purtem nokdaker, ne testimony jagi tangar kümzüker. Yisui pa dak amangba purtem taküm kuliji yamaji lidaktsüner ta shiba ya. Salt, metsü ya kanga visible angurba, tenük agi anguba ka lir. Saka pai, ajimalua dang pai penetrate aser, ateta yir ta aser ya pai. Mi lungi dang pai, ajimalua dang yimsawa dang pai penetrate sayir. Aser yamaji pai mapaji inyaker metsü jagi. Kong nüngdak temang nungsang, aliuset balala nung kong nüngdak idakji pai mapa inyaker ta ashir jang. Anungji metsüji ajimaluba nung amshir. Tesüngjem tanela nung ibai amshir. Mezüng Peter 3:4 nung ajimaluba indang ka shia lir. Ajimalu aser tesüngjem tanela mesamatetba sübutsü sübang, iba la tanela Tsüngrem tsüngdang sentia ta ashir. Metsü yimsaba ama asenok ajimaluba tanela, tesüngjem tanela, Tsüngrem tsüngdang ibaji kanga sentia ta aser. Ajimalutsüla asenok tanela nung, taküm nung asenok ajimalutsüla. Tsüngrem tsüngdang ibaji kanga sentia ta aser. Tang election nunga karbo ajimalu mali. Khrista tenüng ajimowaludaktsütsüsa, jajaba pur alitsü, inyakba pur alitsü. Tsüngremi metsü tanang ama asenok kongodir, chiyongtsü combination ajakji tepzüka kümdaktsütsüsa, sütep sütepa ingredients kechi sainoker item ajakji zep tabenarutsü asenok taküm kuli liang ta aser ya. Nenok alima metsü, saka metsü dak tanang sama tokra kechi agi aji nangdaktsütsü, saka indoka toker ali nung ajemshitsüba danga ta shiba ja. Metsü dak iodine inoka lir. Anungji kodang iodine ji sama toktir, aji metsüji indoka tokang aji. Asenoki iodized salt ajir to. Anungji iba iodized salt ajiba ajanga asenok koda na tashi ita lir. Temang function ajak ya pa balance ka nung aliba ajanga lir. Saka kodang metsü dakji tanang samadir ta asüba ya na, iodized, iba iodine bai kodang asenoki lapoka yudir, tangoa adoker. Aser metsü ya kodang expire südir tangodir, tzü adoktsü. Anungji onok seminar nung ashibajibo indoka tokang ta dang ashia. Ali nung ajemshia indokang. Aji nashi nunga takatsü, ak nunga takatsü ta shia onok dang. Kechiba serbang, metsü expire jibaji nisunga shirura kecha tajangzük mali ta shi. Yisu ya metsüdak tanang samara ta asüba dona. Ibaji adi aji. Metsü expire. Tanang kecha maliba. Aji na indoker tetsünga ajemshitsüba dang ata ashi. Asenok taküm nung kodang ajemalu melidir, Khrista maka kümdir, taküm nung Tsüngrem maka kümdir, indoksüba dang, osük ka denji asenokji atishir yaji, no. Anungji tanü metsü nung ya iodine nung shitaktsür, iodized salt ta asüba ya. Aser iba iodine deficiency ajanga alima nung ya million ana iba agi shiranger ta asür. Shiranger. Aji iodized salt majiba ajanga lir. Thyroid problem adokba sang item ajakji. Aser tuang tulu awaker südi. Item ajak ya metsü tamajung ajiba ta südi. Ibaji ajanga lir. Aser ibaji asenoki yangi noksa nungji angutsü he. Yangi asenoki angur. Tuang waka anguba ya metsü expire ajiba. Tenük agi junga mangur, tartatsü, tebok tulu, aser ya tekolakja shitak masü waji. Tekolak jo shitak function masür. Ya iodine maketba, iodized maketba, metsü ajiba temai. Tuang aokba ingo südi. Ji. Anungji, metsü tajung majiba ajanga koda meimchirji timatemer. Anungji, taküm nung asenoki metsü agi anangba ama asenok takümji, metsü tanang ama asenok liang ta asüba odang ashiba masü. Anungji, temang tanela anaprung alama metsü ya kanga dang tongtibang ta asenoki angateti. India nung Himalaya region nung ya, aser North East tashi aruba nung ya, aser Jammu Kashmir nung ya, ali nung ya, iodine ya pera madoker ta ashi. Anungji, aonsütsü ajiba nung ya, ali nung adok nung aonsütsü nungji iodine ji keta süla, saka meperir. Anungji asenok North East tem ya, tangar ama tekolak memenepba ya, aji iodine aji maliba ka. Aonsütsü nung, sümumu nung, fruits nung, iodine ji kümte lir. Anungji, alimai, mozü shitetertemi, aji metsü nung ya, iodine ji inoker shitaktsür ya. Anungji tang asenokji, yamai, tashidak balala adokba ya, yamai tuang aokba ya malitsü. Tsüngremi alimaji yangludangji, iba Himalaya belt nung ya, iodine ji ali nungji aji mai nung alir. Saka teli ama nungji wawagi, na, idakjibaji parnok alibaji ta sang. Ali nungji aonsütsü kechi yokdir, keter adoker, peria dang keter adoker. Asenokbo meperiter. Anungji, metsü alidang, iodized salt baji, tajungtibaji, jenjang temaba indang asenok ajitsüka dang tenangdaktsü. Metsü karbo, jenjang teba center. Center bong indang alitsü. Metsübo tajungtiba shidi asenoki. Ta asenoki temulung nung yudi. Tanabuba nung, Elisha mapang nunga metsü tajung aji südi. Metsü inoktsüba ajanga tzü to, kechiasa to, tajemtsü danga küma adok. Elisha mapang nung to alima tobo tajung terbangtsü to, saka tzü majung liasü. Anungji, Mezüng Chuba 2:19 nung iba nung to shia lir. Elishai tamang agi metsüba oktsü tzü nung to. Ta asünung tzü to tajemtsü küma junga küma adok, nüburtem to iba to chima taküm ali, pelateba ali, ali süngjang dangtsü. Atebo miracle agi inyakba lir. Elisha mapang nung, ali tamajung jaka liasü, tzü tamajung jaka liasü. Saka Elisha metsüba jagi masü ta shitsü akok kümbo. Saka Elishai Tsüngrem dak amangba ajanga, paji metsü tanang ka ama, pa tamang jagi alima nung süngjang medang aliba, tzü mejemteti alibaji shimtetdaktsü, ali süngjangdangtsü, pai metsü shia ben arur tzü nung paoktsü ta dang aoa to. Saka aji tamang agi inyakba lir. Asenok amangbapur kongsa liti liang, Tsüngremi agütsüba tamang agi asenoki alimaji aneptsür, tzüji aneptsür, ali süngjangdangdaktsür, nisung talitsü junga kümdangtsür. Meimchir tamangbaji metsü ta dang ama alitsüla. Elisha pa putu tendak, nüburtem tzü tajung makaba agi asür, nüburtem ali süngjang madanger, pa tamang agi alimaji junga kümdaktsü nung oda. Ao, Himalayan region belt aruba ya hi, North East ajungaji, iodine ji deficiency lir ta saka, tamang agi sarasadema Tsüngrem süngdang lidakdang, oa agi asenok Delhi nung mena aliba nübur amaji asenok ainsa to tokolok temulungjang nungji ta liaji. Ano, manenisa anema alitsü atemaji ni ya shiner. Metsüjang masü asenok, moko sali nung ya asenok pila alitsüla ta shiner. Nenok taküm Tsüngrem telaki ta shiko Tsüngremi. Shibai iba telaki raksadir, ni pa raksatsü ta shi. Ni yijimer ka dang, Tsüngremi yangluba temang nai raksa to na, Tsüngrem dang tatok nangzükti anabo. Na tang ita shirangba ya, temesen raksa toker, tebokbok raksa toker, tasütsüla, ni counseling aoba ya. Anungji, Tsüngremi yangluba temang nai raksa südi, ao. Tsüngrem dang ni tai ni, ita nangzükti ni ta shi ni pa dang, pai ai ta shi. Tatok nangzüka kena, ano kana, nangzüka katsü. Tashi mai pushia. Pa tanübo sa toker mani ako. Anungji, asenok item ajak nung kanga dang tekümdangtsü. Yang ya asenok ya angur he. Yi ya jemba ajanga, temesenji koda raksar. He. Yi jemer, langsa ya he. Tebokbok. Aser ji majemertem langsa bang angai. Mesüng mesünger mer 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 azü ketar angur süde. Je. Saka alcohol jagi temesenji koda raksar angur süde he. Yi jemer indang tebokbok temesena oda yamai dang angungtsü. Aser koda ser masütsü ji. Sükodo. Tanela tekümtetji Tsüngremi yong lir. Saka sa doka do aji. Nenok taküm Tsüngrem telaki. Shibai ibai raksadir, ni pa raksatsü. Nenok taküm ta asüba nungji, asen meyong masü ta ashir jang. Iba temang nung ya Tsüngrem tanela lir ta ashir jang. Koda tekümdangtsü lir asenok ajak asoshi. Aser he, item ajak ya asenok ya angur. Moko sali ajiba ajanga, ya smoking, langsa rangang. Na? Moko sali ajiba langsa rangang. Yamai rongkoder, normal ji rangang. Healthy lungs ji rangang. Tebokbok ji rangang. Moko ajir ya angur südi hi. Tebang temeli peli züka luangubaji. Ya tebako ajiba ajanga raksaba o ya. Raksa loko ya angur südi to. Anungji, item ajak nung asenok pila litsüba kanga dang tongtibang to hi. Oral cancer. Hi. Tebang nung cancer, mouth cancer adokbaji hi. Hi. Ya item ajak ya asenok, tebako ajiba, talaba ajiba, taste ajiba, raja ajiba. Item ajak ya ajanga hi. Tsüngremi tebur junga yanglu, saka koda angur asenoki. Anungji, item ajak ya asenok tekümdangtsü indang, listen. Tsüngremi tebur junga yanglu sür nung, tebang meji peli züka luba angur südi hi. Item tebang nung kümoa adokba ya angur hi. Mouth cancer. Anungji, item ajakji asenoki, nung ta asenoki ashitsübaji kanga dang tongtibang lir. Temeim adianutem, taküm ya asenok meyong masü. Taküm ya Tsüngrem meyong lir. Anungji, asenok Tsüngremi agütsüba normal lungs alitsübaji kanga dang tongtibang ta angateter. Manemba tebokbok ya koda repranga. Item ajakji pei sasa bena aruba timtem ta angateter. Anungji, yagi alima nung ya 3 million, 3 million Küm nung aser sa ya, WHO, World Health Organization ajanga shibaji na. Yagi, million asem aser alima ajak nung ya, tali asa alitsü, parnoki aji approximate ka ashir. Abijemtsü shin 31 aser tokong 4 nung, yi ajemtsü chubatem asoshi masü. Yimsüsürtem asoshi masü. Parnoki ozüngchia madoktsü kodang yiji jemdir. Aser parnoki alima atema, timtemer atema, tajung inyaktsü, kecha mebilemtsü ta aser. Anungji, yiji tenzüker atema masü, yiji tebu ka atema masü, officer ka atema masü, saka tasütsübur nung jemdakjang dang lir. Tasütsübur. Tetezü parnok tasür ni ita memeteti asütsü atema. Tasütsübur nung anga jemdaksang ta Abijemtsü shin 31 nung shia lir. Nisungbaji tasütsüla, temetet dang aji. Anungji pa tasüdangji, Ao ni tasür ni ta baji na sasa maitsü atema. Timtem tulu ajuruba, tasütsübur nung ang yibo jemdaksang ta aser. Anungji, asen adianutem ajakji asenoki sayudi. Kodang yi ajemer nisung ataküm nung tangatetba sama adoker. Taji, tangatetba maka kümer. Anungji, asenok ajak taküm ya kümdanga dang alitsü merangdi. Taküm ya asen meyong masü. Taküm ya Tsüngrem meyonga. Nenok taküm, nenok meyong masü, ni nenok talang agi ali. Anungji nenok taküm nung Tsüngrem sentsüwang shidakjang. Iba lai to kanga tongtibang ado. Anungji, 1 Korinth 6:19-ni 20 ta shibaji, nenok taküm nenok meyong masü ja. Temang ya nenok meyong masü ja. Tsüngrem sentsüwang shidakjang no ta. Tepang arakzüba, achiba, ajemba ajak nungji Tsüngrem sentsüwang shia asoshi. Yisui ya shi, shiba ajanga temetsüdaktsütsü adoktir ta, pa asoshi ayatai. Na mazüoktetibaji aji ajemba ajanga, nübutsü metsüdaker, amangbabur metsüdaker, na shir ngudir parnok metsüdaker, tanur metsüdaker, na tsübur metsüdaker. Saka Yisui shiba ajanga temetsüdaktsütsü adoktir pa ayatai. Ayatai tete kechi, tatembang aoaji, takümji. Temoatsü mali aoaji, pa ayatai ta aser. Temetsüdaktsü chiyongtsütem nungi bilali. Aser metsü tanang ama asenok alitsü merangdi. Metsü agi nangdaktsüba ama, yimsawa. Tsüngremi agütsüba taküm, rongsen, tashi temetet, ajakji, ajemala Khrista asoshi yimsadi. Idangji na meketa aliba pur, arogopurtem, alima aneptsü. Tsüngrem moajang, asenok ajak moajang. Asenoki tekülem tembanga ken number 64 tendi, choir master yani atentsü. 64. Khrista arogo indang. Khrista arogo indang. Külemi noktaker tendi. Khrista arogo indang onoki longjemer, onoki basangti mokok minyaridi, samaba bushidi, Khrista asoshi, Khrista arogo indang onoki longjemer, tang nungi taküm agütsür, Khrista asoshi, Khrista arogo indang onoki inyaker, tashi tasen agi, o Tadanga modi, Tsüngrem oi kechi asenok dang sayu, kibong rangben, taküm shiai, yamaji Tsüngrem o ama asenok alitsü merangdi, Tsüngrem o bilemdanga külemi longjema sarasademdi ni. Hallelujah. Kodaker Tebu Tsüngrem, ne lima nung nai onok lidaktsür. Ajisaka Kibuba aiba onok metsü nangdaktsüba, metsü tanang ama onok meneteter. Aiben onok taküm yimya ya Kibuba, liba liro aika nung Kibuba onok ne tsüngdang sentsütsür lir. Na yangluba temang onoki raksa adoker, tebur mejungi kümdaktsür, kibong asoshi, lokti asoshi, Kibuba, nüngdakba taküm makümdaktsüteter. Tsüngrem, nai aochiangma. Aser Kibuba temala nungi nai onok nem taochi ka agüjangma. Na yangluba temang na sentsüwangshi asoshi, jembitsü, inyaktsü, meraotsü, taküm azüoka alitsü Kibuba nai yariang. Tanü iba anogo tulu nung, amangba pur koikati, nü o angashiogo, nü ola angashiogo, aser nguogo, item ajak nung, tanela lesson kia, anogoshia, na sentsüwangshi asoshi, onok taküm ajemalua, ne akümtsübua alitsü Kibuba nai yariang. Senshia aotsü asoshi, amangba pur taküm shia den na tenüng ta, Yisu Khrista tenüng nung, tianglur Tsüngrem sarasademi item ajunga, ne mulungba manang sang. Amen. Kümtetdakba Kibur Khrista aser Tebu temeim, aser Tanela Temeshi agi onok moajang. Amen. Tenzükba balala nung alirtem, ministry balala nung alirtem kena ta litsü, minute shika tema.